Бикбулат ауылында туып үсеп, ошо ауылда гомер кисерүсе кадерле әсәйем Рәшидә Хамбат кызы Кинябаеваны 79 яшы менән кайнар котлайым дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Гомереңдең гүзәл байрамында күңел түренән сыккан иң изге теләктәрне җиткерәм һәм ныклы һаулык, озын гомер, дөнья куанычлары, күңел тынычлыгы теләйем. Тырышлыгың, тәрбияң, изге күңелең, хәстәрлегең өчен һиңә олы рәхмәтлебез. Киләсәктә лә терәгебез йортыбызның коты булып, изгелектәр күреп яшәргә язһын. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсе, туган көнеңдә бәхет, шатлык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күгеңдә. Котлы булһын һинең туган көнең, күзләреңдә шатлык һүнмәһен, бүгенгеләй шат елмайган йөзең кайгы саткылары күрмәһен. Шулай ук ошо көндәрдә Юмагужа авылында яшәүче кадерле кустым, улыбыз Азат Радик улы Йосыпбаев та үзенең 30 яшьлек гомер байрамын билдәләй. Уны ла матур юбилее менән тәбрик итеп, иң изге теләктәр генә юллайбыз. Байрамың матур көндәр, изге хәбәрдәр, шатлыклы яңалыктар гына алып килһен. Бүгенге шат, бәхетле елмаюың һине бер касан да ташламаһын. Котлы булһын туган көнең, нурдар сәсһен һәр сак йөзең, кайгы хәсрәт күрмәй, бәхет менән үтһен һәр бер килер көнең. Иң изге теләктәр менән улыгыз, агайыгыз Сафа. Хөрмәтле Рәшидә Хамбат кызы һәм Азат Радик улы, туган көндәрегез котлы булһын, моңлы йырыбыз байрамыгызга ямь өстәһен. Biz bir qarınıda yaralığanıbız, ata sen ağzını körgənibіз, bir ikməkti bölüp aşağanıbız, birge ila birge külgənibіз, bir tuğandar biti biz bir uyanan, bir artlı ısıp sıqqanıbız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge toyganıbız, bir tuğandar biti biz bir uyanan, bir artlı ısıp sıqqanıbız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge toyganıbız. Bir tuğanın üstün yana tıvı, kemhin ötip uylay kaygılar, yo'qotmayib zinhar tuğandarını, bunanda bir ninidey kaygı var, bir tuğandar biti biz bir uyanan, bir artlı ısıp sıqqanıbız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge toyganıbız, bir tuğandar biti biz bir uyanan, bir artlı ısıp sıqqanıbız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge toyganıbız. Xuday bizi birge bulsun üstün, bir tuğandar itip yaratkan.
birge